इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की लमलाई पुलिस स्टेशन कोनबा हिरीपाट लौकोंदा चही 13 खक्त ngairibi nupi macha ama mabung thokba amaga tinabani haiba mioi amana phamlalaba matungda hundok piramle thaudo asida chenabani haiba mioi ani police na phare hairi thaudo adu da chenabani haiduna ngarang police na pharaba mioi ani adudi sombung mayai lekai dagi sana sam malem nganba chahina kunithoi apokba s inaw amadi sombung thongkhong dagi laisam tangba chahina kunmari apokpa l jila ngambani hairi थौदोक थोकफम दगी फंगबा पावगी मतुंगिना ngarang चही 13 खक्त ngairibi nupi macha adugi mabung thokpa ama lohongki mabung thokpa asigi yumgi thabak su nombada su mateng pangba lakpa sana sam malem nganbana ngarang numidang pung nipa long taba matamda nupi macha ado puthokkhibani adubu numidang gi pung 13 rom taba phawbuda nupi macha ado yumda hanjillaktabadagi miyam changduna thinarubada hiripat laukon gi bafam amada mamaina upsilaga nupi macha ado wakhal tadana lairambani मफम अदुदगी इराब लापतब एरियादा सनसम मालेम nganbagi आधार कार्ड तादुना लेरंब थेगनरखिबनी मदुदगी लमलाई पुलिस ता पाउ पीरब मतुंग नुपी मचा आदो मफम अदुदगी लौखटखि तुंग नुपी मचा आदो वाखल तारखिबनी हाइरि थौदो अदुगी मतांगदा ngarang अयुक पुंग 8 लोम ताबा मतमदा लमलाई पुलिस स्टेशन दा मियाम थोमजिनदुना सियनब मियोय फानब तक्सिनखि लोइनाना अयुक पुंग 10 रोम ताबा फावबदा शौमुंग मयाय लेकाइदा लेबा सनसम मालेम nganbagi yumda miyamna sangsilubada yum ado पुलिस ना ngakतुना लेरमखि अदुबु मालेम nganbadi yum aduda leiramkhide maduda shawmungda leiba BDF ki office ta yum gi ahal sing kauraga Imphal East district ki SP Jogesh Chandra Haubi jam yauna wari sanabada malem nganba sagai gi ahal amagi yumda lolambadagi police na phaki mahakna phongdorokpadagi thaudo aduda laisam tangbu su phagat ki hairi nupi macha ado Imphal East ki women police ki team amana lokhatlaga RIMS ki forensic science ta puduna medical examination tauki ngarang nungthilgi pung mari makhairom tabada forensic science ki laboratory team amasu laktuna sport inquiry tauki hairi aroi bada pawbilai news reader ki video bi yengbiri bu khuding makpu thagachari